Nagaland State Transport City Bus tu Dimapur pra Chumukedima mojo te hodai din bulai kena public transport service di ase, reasonable fare di kena. City Bus service tu hodai din Monday pra Saturday tak bulai thake Dimapur NST station pra Chumukedima tak. Ahibi public khan etu bus service tu kinika chula ase, sabo reporter Atuna lo de. To etia moi NST bus, intercity bus te ahi na ase. To apni khan dikha nisna, etia moi khan etu 7 Mile pra rail gate te punchi bole ase. To etu public transport to ekta convenient ase. Kile mane etu yate enika public transport chulaise koile bishi traffic laga congestion bi etu adjust kuribo pare. Hoile bi apni khan dikha nisna, etia yate NST bus bhitor te to manu kumti ase. Bishi bhag tu manu, bishi bhag tu NST bus nohoi na, etu line auto he prefer kura laga moikhan dikhi pa ase. To etu moikhan aji NST bus te bi hoile bi ahina manu khan bi kinika etu public transport tu chula ase, etu apni khan ke dikhai dibo nimite ahina ase. To moikhan jana nisna etia Dimapur te hoile bi gari bishi hoina traffic laga congestion bi bishi hoi ase. Hoile bi public transport thakile bi manu public khan hoile bi iman nachula laga moikhan dikhi pa ase. To passengers khan hoile bi tai khan laga opinion hoile bi moikhan loi sabo. To moikhan yate ahina kunba passengers khan bi ase, to tai khan laga etu public transport hoile bi kinika service tu kinika tai khan etu chulai na ja ase, etu bi janibo nimite yate kokai bi ase. To kokai, apni tu etu NST bus tu hudai enika travel kura time te NST bus e chulai na, na kini aji first time ase? NST city bus to occasionally cholai thake ami na. Ketia traffic bishi hoi, nohole aro auto para to bus e olop secure feel kura para bus e bishi birai thake, city bus te na. Etue ase. Acha. To moikhan dikha nisna etia hoile bi manu iman public transport NST bus tu nachula la dikhi pa ase. To apni laga hisab te kile manu etu public transport tu iman nachulai? Moi la hisab te to Dimapur Chumu te public transport etia bus juntu ase, olop kamti howa para manu rukhibo napare naki, up down kura te patience nai na, ami khan phat phat jabo lage na hoi jai na. To bus rukha time te time consuming bi bishi ase. Station para station para full hoina berai thaka para ketiaba to kunba bus to ene to and fro kuri di thakile na khali hoise koile bi, ena hoise koile manu bi olop tang bi etu prefer kuri jabo instead of auto rickshaw etu khan para tu na. Bus olop bishi ply kurise koile bhal hobo naki, aro at certain point bus stop khan rakhise koile to maybe ami khan city bus to more prefer kura shuru hoi jabo future te. To apni la bhabna hisab te etu NST bus hoile bi olop number hoile bi olop bishi hobo lage, increase hobo lage. Increase, bus service to olop increase hobo lage na. Etia sai thaka to moikhan ene bishi deri rukhi ami khan. Ekta stop te ene rukhibo mane, se 4 Mile te moikhan rukhi ase koile to kiman baji ahina punchibo najane bus to. To etu time te rukhibo napare to chalo auto para jai jabo. Ena ena ami khan jai jabo. Nohole kitia tate ekta bus stop rakhi dise koile to at least bus to yate ahibo. Nohole bus yate olop bishi hoise koile tate ekta point bonai dibo pare na bus la. To ena hoise koile to future te to bus bi bishi prefer koribo naki, safety bi hoi, safety bi bus bi bishi safety ase instead of auto etu khan para tu na. Etu para olop ami la state government khan bi olop bus service olop bishi increase kuri dise koile bishi bhal hobo naki, ena lagi ase. Thank you so much. To etia moikhan yate ekta passengers logote bi kotha kuri kena bishi bhag kile manu etu public transport bi etu utilize nakure, tai laga opinion bi janai dise. To moikhan etia jana nisna in terms of fare te saise koile etia Chumu pra hoile, Chumu pra rail gate tak tu 30 rupees he loi ase, aro dusra line auto khan jaise koile 60 rupees, 50 rupees enika la bi, enika loa la bi ase. Hoile bi etia moikhan etu public transport hoile bi iman consecutively enika apply nakura nimite kunba bishi bhag tu passengers khan bi etu bus rukhi bole napara hua nimite etu apply nakore hoile bi aste aste eneka etu public transport etia public khan hoile bi bishi bhag etu public transport chulai kena jaise koile tu traffic congestion hoile bi auto bishi ply nakuri na eneka public transport, especially NST bus, intercity Chumu to rail gate, rail gate pra Chumu hoile bi public transportation eneka bhal pra jaise koile traffic congestion hoile bi moikhan etu alop improve hobo laga bi moikhan etu dikhi pai ase. To eneka moikhan aji yate NST bus te hoile bi ahi kena passengers khan laga opinion hoile bi apni khan ke dikhai dise. Public safety nohoile bi convenient nimite tu public transport etu NST bus tu bishi bhal ase. To encourage kuribo public khan hoile bi etu public transport NST bus tu chulai ase koile state revenue laga hoile bi, department laga hoile bi aro public khan nimite bhal hobo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Singbang for Hornbill TV, Dimapur.